bamenye ko rwase umucyo nyamarambe niko bona bwe murunga n'irigoro yego tugutwa angena asigiti kya nyamarambe asa macho umucyo yari mire niko bona basabire serikali ya county na bwe serikali nene nyariko bage kubarikiriria asabara beke gute yubuninjire moyo kworobya obukoreri bwabo nabwo kubodia serikali koimukia egetambukiro kya bwango buninjire moyo kuburusana ni anonya ko rwase ugwatika kwa marwire mna gutumanya Kelvin Onderi bamenye ko rwase umucyo nyamarambe Niko banya rekwimurunga niye nyuma yubi ko bagiye gutukutwa asegetie kyo etabwa ati asaga ya seranya reko bekwa Maria ta ngoro kugidi niye nikiya ko no mukacho nyamara ende teke nene ke chande te town yete ye na mangana yo gochabo mangana yo gochabo moina aria swa ko mura igoro mama aria swa ko mbeka obochabo goro in fact ngoro te ye aria Nambende eba kumura segisima kegisima kerto kunywa maji abu bu abire nsa matuka mangi sana ekerubu bu jabu bu nsa tima itinge serikali gasi ya ene no koreto bu jabu nsa ga se sa maji maji we gaba okoro bochinwa seta uni yo ni kubanya rekwe murunga ni ucha serikali asoko burwa ibintu bagutumeka gose bakorere gase nabo yugotakanwa buja ko ngutu kwate ni goboro bonge aba mabu aba mbolinga eto kwa busa na maboko to kwa tikoro abisende yonse one kinone ekwerende ebisiko nto kwa tikoko bujira ekwerende ne wiri baro yoko tubwale chibuti nto bwati abana niko tubwate chiara chichu kwa simura e pati ya sarali e kitiko bat kitiko tide isana na ande kitiko ba muna chiwenerata kiagara nyo okoko ya mbwata madeni ya mangi ko chiago chia bana ebago nchanda ngo chikwe gulima ngo chiko cha ko chago chibaka chance nyakobaga Nani gohani kwa sabiri serikali ya county ya mwana serikali ya njine. Wanyari kubwatra na hindi wanyari kubakonya. Aso konyorasi waranyari kubiki ubiye juo. Asaraga ya. Serikali. Eri usitambi kisaitika. Eri te kontine. Ewe kasi kito nyamarambi kuiti nyaneke wanda. Tiabu kulia wachafu ya hindi tukalito. Agere isantesi ni ya gira unjewe nsara. Eto kwa sabahiga. Aki moto konya. No no msara. Eto konyora kabiru umuaka. Kwa nyama ni mwa kato kwa nyama tu kwa sini gear fukumi metieni ebere tu wakanya na no mwa koko kwa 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 kwa